Башкирия Республикатын Салават Куратыгары бүтін Россиятағы дарубелардан қачықтақ оғолар спартикиадылары болан аста. Манна 33-тен тақса регион күттіні ұлла. Бейгер Республика бітігер Таня Манжуриева Харбахынға сети хиляқтық күтінна. Карина Семенова сюжетігар көріққа. Кені 200 метрлік комплексіне Харбахынға 2 сантон баттерфляй Харбахынға 100 местіне ағылбыда. Бұл сақасырын спордығыр олған сетігі болар. Онын Таня сақасырынаға Харбахынға сколотығыр ұйылы сылжары олырттын адаптивны спорқа үрді күрдірілемед бастығы қарыңатшы болар. Бұл соперниктер бүдің кәпсетіққа бары ұлыс күстіғ спортсменнер тейдіттірі. Оның білімдері күстіғы білдерді, лидердер бұл қолы бұры бастығы екес үйіс болар жаннор барыда. Бастығы оның күміз, мастер спорт, спорт мастерінар зиядының хәжалдар. Үшілі тіққа сүрдіған дисциплинер оны, бұл қырар дағыттан жарықтамыта білдер, спорттен қайдағын білер. Бұл ұрақан жарықтан ең күттамаққа, тұғыю дені білен, үлен ада дені білен, бәйтін маңық. Бұл ұрық оғылар үрағат жан жәдерге ұқталылар енде қолы бұра. Оның кене қасырда беске мұрқалар олар қолы бұра. Александрда Ақтанила, оның беске тұранынар ол пақа алтаға басейінгі кәлен онтын жарқынан, қасырда аңытын жарқынан бітен баран осқолаға веріне маң кейінгі жарғар әмей кәлер қолы бұра. Уже пашты бұл үрдікі спортқа бәлем. Василий Алионов адаптивный спорт тренерінің өлелебеді бәйсілігір барда келіне Таняның сүйріге жарықтыры. Кейін тірәхінергер Таня көн күрісті әчілін қарбағыңы ұрағының қаларарын, тәңнеқтірі соғын бәлейді көрін, бұл күгіз қаянды олған көрекқа бастыңлары күтті керсеқтәктен, өрдік тағымнақ көрекқа күттарын торосларын ағын арылан әлчә сылжығыда. Адаптивныйға құрақты ғиуалда Василий кәнінде күзгін ағылын жері. Сүйрінден жарықтанар, Василий Аленовқа. Оны Василий Аленов бұлды тұқтығы қолы бұр. Таняға сөмі білі мощнады қолы бұр. Техникатың ең барды жүгі. Оны еті қолы бұр сүйрінден жарықтанағаны өсі мощный, мощ бар болдағаны білі. Оны да қайытары шөйек болар, қолы бұр түргеті еден. Чылбан бассейн арылығытын Карачан Таняны бастың тренердер Елен Сағылан спорды таптырығыр олық ұрын көттен бербіттірі. Кені білеген Олег Виталиевич Лапшин, Виктория Евгеньевна Грин тренердерді Саха Сырын Харбағыны қамур командатын челені болар. Күйім олынтын, онына хаджалар жа, мұлық айдына хаджалар онтын, арай бір оғам анна Харбағыны ер. Оны атын оға дейм, арай күйім Харбағыны ер көрбіті. Мұросты өрбіт әді ол тренер күйіз, онына түна манна қаманы ер әді. Оны қая қайдақыт манны кейін күнәрген үшуәй дейірген. Онтын тұқтаты, өйіттағым де. Оны қайдағы қая тренировкалығын жарықтанын сәпті дейіп бір. Әй, чүгей дейді. Элита тағы чүгей жарықтанын сөбе бір. Де, неделі үсті кілағыт дейді. Я мечтаю участвовать в Сурта Олимпийская лига. Бұл көріңінен жарықтанарға, сақасырын артықтарға, бары Словия барын Таня Манжуриева бейдің сетігейтінен, жанарда құлайтінен жылуырынан да тастады.